Hanmutada YouTube channel lebire bachna me apuno popo Mongol natana kopak tara lone duna khoramjari ngasi si ai nusi jaraba maitei cha kaya phamda pauje lamtang thamjegi marama nusi bachna laigu me apuno mana tabigani karigumba aina thamjawa phamasida soingamba kaya jawrabasu Majaguru sing-sina ngakpigani chungthokpiro haiba phamje thamjage kasu khangjadraba nana aina khaitang khangjabado laiba sajibu cheraubogi manungsida akhona lai khundi nimita lai chakthaba laindho sona maida luklen katpagi lam lai chakthaba matang sida karige tong thoi haibagi matangda wahi amanitang thamjage adu aige channel sibu yengbiriba sinau mayam punamangna Mongol natagi channel sibu support to view share subscribe to view haiduna khobak jangu taral onaduna khokno khoramjari ichinau mayam ulai guru singna thambiramba chirauba sajibu chirauba haibsi gaura dharma chali bai khoina akhoiga maite lukpa khara kheneba lei gaura dharma chapai khoina sirisi chorok puja numit mahavishnu sankranti numita pangthokpasi maharaj pamhaiba hatakta Santiraj Gosai athangdagi pangthokkhibadagi ngasisu gaura dharmana pangthoknari sajibu cherauba April gi tang 13 aduga maitei lukina oinadi thauramasi maitei luki oinadi kista lisingam chambriga taru dagi medingu punsiba maharaj ki sana hataktagi sajibu cherauba hanba oina yangloi koba mahana chai paiduna haudoki hairami aduna sajibu cheraubogi khulonasi jami ichinau mayam aduna aina channel sida oinadi haibasidi nungaidu mandre maram aduna sanlapa taudraba jadraba aikhogi chaithalonse ai kaidum khangjage thaina ansina pan leiramba matamda aikhogi lai khundi numise kari haina tongrami asum haibada akhogi singthekpa aina lai khundi numise singthekpa ipaibu sina haina mangasi chu aikhoina thajaba thamnari tharomasi Thaina dadi ukal oina lai khudi numitki sandha ja changla matamda jum adugi myoi purmaki haukap sangba senang haukap ka ma sangba senang masing thiduna thungal da wai tethektuna hailei dhup tip kwa tangla heu tangla tharaga chekap thanai chekap asikaram haina khuram nei mapugi phamda hum ngasina kumaini hayengna kumdamni kumaigi uyanba Chak tinnabada jawriba sing paiba singtekpa singthaba paibigano thikpigano sing satpa maruna satpiu kanbiu konbiu haina khuramjaraga nungal mamai leithoga khoina halakani nungalaga madu singkupto lakhola khoina turina thadaga dabani haina hainai masigi matungda khona sajibu cherauba numit ase laiguru hatde konok marum haina konok maru wana masina ko luthoknai madu matungda tairem pongphaina imung manu sengdokjare haraga akhona lain thou sana mahida akhona ngasi kaleba luklena chingaba punamose ipai bungoda hana karkadami hana lairikna hairi lairik ta khona lai ipai bungoda lai luklena sikatpa matamda kari hana haidi singtha chaitharol pi asum haibada ai thamjage akhona lain thou ipai bungon cheraubo numit asida hum apokpa polen pokpa salen sarpa sana mahire sangkhong leisa pairiye jumle ningthau phamlam chet taibang punsi chayomla kumno jeno mangam wabu waton jaibu jaiton lokpu lokna sakna miok chaithaba singtekpa singtha singchat langchat immo na hangna taibang chaihap numita kharai thongan mapan thokna uyana chakcha taibang chaita piriba ngasi kolo numita kumka kumdamgi kumno jeno lairembi chakha pijari Chamna itom khaidokna khoiri khoidana lainingtho miyeng tabiba apopa tilang khoida biba khubam tara lona duna nijariye khuyada haina khoina lainthoi pai bunda khunemjai masina lainthoi pai bunda khoina luklen katpa numisiga madugi matungdai khoina lamlai chak thaba haina isinau me lamlai chak thabasi aina sum ujarapata ko ising katle kanagumna glass ta katpa jawri madu ahalaman sing lai guru sin haibi mahakti lai utong hariba wa siga masiga ising katkadame hai lamlai chak thabada maramdi lamlai ga tabang mioi akhoiga unaba
janati maramana lai chak tha matamda ikhona lai utong ta bada ising katkadam ni hari maramdi ikhona lai chak tha pi ba saroi ngaroi che punak chelam lai da pi ba lore haraga maduga akhona halam matamda mokhoche luklen phanggadau ne na oja guru singa takpi matamda akhona katpa matamda ising hana katki ba taraga de horen lai maya maduna cha ising chara ising thakpa phangde maram maduna katpa matamda lai utongda ising katkadam ni hari oja guru singa lam chak thaba matamda ikhoina hayu tangla kwa tangla dhup batit katkani dakhna hapkani ahaw thum angamba khoina kacha baluk lena to lam lai chak thak matam masida khon lam lai chiga chak kam haina kali sumaita lai tege sum haijege nungsi jaraba lai guru singa phamde chinau singa phamda hum lai semba tum nung semba nungi lamaba tumaba lam semba tum semba khongbalai khongban leirak chathoba timu tilak phataba khoyum mieng akanba kumka kumdam ari anugu jenau jening lairembi chatha pijari ashi chara chilaga kumdamagum tambiramu kumnobagum nahunbiramu karisu khangdaba taibangi karisu haijadaba mununi jingu natik achoba khoyum napau ningthibabu jingu lenjege khoyum paudamjege haidana ikhona mapu phamda Thari Pibiramba Masina Mamaki Kungi Chanabi Amasulay Kundarak Pamatam Hamba Shikiba Ming Aduga Akomba Shiba Masiga Masiga Puli Haga Masika Tha Piga Daboni Haitana Laiguru Singna Haine Maramadona Masini Aina Ngasi Sajibu Ahamronga Pamachara Bangasi Mate Apopagi Cherabani Gauragina Hayang Laiba in Hijakare Chagdu Tarigasi Hoi Mate Gaura Hampradagi Sajibu Cherabanumini Mashi Akona Jamna Nolukna Mapugi Pamda Landoi Paibmoda Sana Mahida Akona Tony Jagadabani Masigani Hogi Singtek Passing Taba Kaina Masiga Ching Tepigano and Akolandoi Paibu Mapamda Akona Tony Jagadabani Aduna Sajibu Mangani se Ojaguru Sing Daringada Lekai Kadu Lekai Port Lantolan Sin Tonaramdi Agi Port Lagi Targo support Lo Sanjaba Sajibu Mangani se Akona Inga Chikna Imung Manunda Mapugi Minkai Solaga Aikhoina Legadabani Hari Maramaduna Aishu Karsu Kangjabanate Aigi Channel da Aidangasi Lewa Ani Omtang Tamjebasi Haura Liba Sinau Sing Kangam Basu Jarongoni Kangam the Sujarongoni Kanaguma Kangdabale Taragadi and Aina Directly Lokok Charaga is now Mayang Pamda Wapamasi Tamjabani and Aina Tamjari Wapamasi Karima Shoikiba Alanba Kaya Jaurabasu Nungsiraba Ujaguru Sing Na Komenda Nusiba Wahina Komen Hambiro ay Lojage Akangahi Kaya Jarumba Jasingna Chunthokpiro Aisu Akanga Jasingi Lojage Aina Ngasi Tamjari Basisu Aina Larictaki Pangjabado Miamda Share Tojabani Akuna Kumjana Tamagadi Karisu Kanati Hanadi Mete Ahalaman Singche Taktok Naramdi Adubo Akogi Hojikti Masi Akona Kangba Machangi Akona Su Ojagurugi and Pamda Hangudaba Ojaguru Singasu Hibiram Daba Masina Akoida Jamna Akaiba Malai Akoina Kanagum Hari Isora Mapuda Kapa Matana Mapuna Udaba Late Hainati Haine Chumi Adubu Aina Kapada Mapuna Ugani Uba Taragasu Ipai Puna Changalamba Kulon Haibo Haisu Jamna Lui Aduna Isnao Maya Mete Gora Sampada Koi Mete Gora Sampra the Raisu Oresunu Mete Prusu Oresunu Mete Aikoga Chaliba Dharma Asida Atopa Mijati Chatpaga Jamna Kene Kanagumna Hari Atopa Hindu Na Chapaga Akoi Goran Chapa Jamanate Ako Hindu Na Jamna Hinjamali Haiba Basi Kariganada Mahaki Maki Sastagi Matung Inani Akoi Saliba Sasta Bieda Sika Atopa Hindu Sampa Atopa Hindu Na Chapa Biedaga Manati Adona Ipai Puna Haibirami Mete Lai Bamgi Jumbanga Mayang Inakumi Jumbanga Manate Haiba Kulona Masu Dum Lainay Aduna Mete Pai Pusin Hayami Imu Manung Kangha Luka Imu Mangon Sumang Pelung Inaka Inkun Karai Jangan Kaina Haidami Basi Masigi Wari Wakung Jak Lagerpone Masibu Akoina Kangna Chapa Matau Tai Ahalaman Singna Hanati Hojo Chahi Chamga Mapunsiban Chahi Maputram Pan Punsiba Lady Hojiki Matam City Chahi Nona Nona Luina Siba Jona de Tiak Pajana de Masi Hairuga Kanaguma Kang Hioja Sing like Lasu Heba Sing Hainari Hojikang Chinjak Asina Luina Soba Matani Chumi Adusu Jamna Losan Bajawa Pamni Chinjak Adubu Kanagumna so Hari Mio Bagi Punsida Bidhina Tamama Tabu
खेतोप जाब्रा विधिना तमम निमित्त सिगदौनी हाइना अदुबु विधिना इब रेखादा कनासु कक्पंगमदे अदुबु लाइरिकना मु हाइरि विधिना इरंब लेखादो कर्म तौरबदी सोदना पुंसी सांगने आइदना कनागुमना एगी कुठीरे चही चांग तरा पुंसी बाइने इबिरमे अदुबु ऐना कर्म फत्रबदी कराई चही चाम पुंसीगनि मा सोदना चही चाम सुदना तेखिगनि ऐना करिगुम चही हुंबु एगी कुठीरे लेबिरमे विधिना इबिरमे अदुबु ऐना कर्म तौरबदी चही चाम हेना पुंसीगनि हाइदना लाइ गुरु सिंगना वाइल थंबिरमे चिनाव म्याम मसिदी मसिगा वफमसे ऐनादि चांदम मंगोल सिंह हनदि जामना थवाई जाओ लौसनजै अचुंबमक ओइगनी हाइबो वाफमजे थमजै कर्म तौबु मथौ ताइ अखोइना कर्म तौदब तारगदि कर्म तौद्रबदि कैदोंगैदा पुंसी सांगोय अदुना चाहिदब चिंजाक चादब अफब कर्म तौबा नीति नियम चुमना चटपा मरम मदुना गौर संप्रदाय अखोइ मैतै हाइबा मैतै अखोइ से अयुकी इरि थोकपा बारोगी इरि थोकपा संदागी इरि थोकपा अयुकी संदागी अयुकी दुप थाबा बारोगी दुप थाबा संदागी दुप थाबा नुंधांग चाक तोगा दुप थाबा हाइबसी मैतै अखोगी जामना इथौ तारबा थौदांगनी अयुकी अहलमन सिंह तीर्न संधा दुप थाबा काउनो हारिबसी संस्कृत मरोंडा तीर्न संधा हाइबन मैतै खोइगी इपाइ पुन हाइम मतम अहुम हाइबन मतम अहुम से करिनो अयुक्त खोरंब लायसु मंगान हाइन कौरी बारो पुंजाद खोरंब से लुवांग हाइन कौरी संधागी खोरंब मतम से खुमन हाइन कौरी मतम अहुम सिबो खोइना मतम चुपद थौनीबा म चंगी स्नाव मया निमिदांग चाइसिंग तो मतुंगदा अखोइना मु इमुंग मनु सिंगदोक जब लोरगा दुप थामै थाबा लोना इन होई पाइ पुंग फमदा खोइना मु पुंसिरो नि जब इमुंग मनु नाकोन जब पुंसिरो थौनी जब हाइबसे अखोगी इथौदांग ने हाइना हाइजनिंगी मसि पुरमकना अहल मैतै इसा मैतै इरेचा पुन मसि काउबिगनु हाइबो फम थमजरी मसि ऐना हाइजरी वफम मसिचु मैतै इचा कया लोइना खंबिरम मतनि अदु हगोलिबा इनाउसिंग या इचनाउसिंगना खंगमदबसु जावरंब खंगमदब तारगसु खंगननबा हाइदना ऐना सुम मोबाइलदा शेयर दुम तौजबनी इचनाउ मयाम सिंगना करिगुंबा ऐना थमजरी वफम मसिदा लाइरोन तिरोन से सोइखिबा तारगसु ओजा गुरु सिंगा चुंथोकपिरो हाइदुना चांदम मंगोल सिंहा इसै छकपना खुबा चांगदो तरा लोनदुना ओजा गुरु सिंगी फमदा इकोन खोरमजरी ऐ मथंगदसु अतै अतै अखोइना लैरिबा मखि गौर संप्रदाय खोगे मैतै समाज अखोइ करि कै तौन थोइ हाइबगी वफम कयासु ओजा गुरु सिंगी थौजानलगी कृपादगे थमजगे ngasigiди aigi video si aswai siga chumlo sanjrage nungsijraba itinau mayam punamangna mongol na tabu nungsibiduna aigi channel asibu like share subscribe tobiu mayam ge mateng dagi ni aina miyang infan miyang tahanba ngamjari base mathang dasu lai guru singi thaujan dagi ai akhogi mathau taraba नियम नीति कया अना खितंग खंगजब ओजा गुरु सामना जाहोबगी मतंग दगी लौजरे हारगा आई म्याम फमना शेयर तौजगे अरोबमक्तदा अमुका हन्नसु चांदम मंगल सिंगा इसै चकपना ख्वाइ खैबकी फमदा लाई गुरु सिंगा फमदा खुबाक तंगो तरा लोनदुना खुरमजरी।